Kalau yang namanya tidur, jam 10 belum bangun, ketinggalan rezeki sama ayam. Itu dia, gue udah ngomel habis-habisan. Enggak, kalau emangnya rasanya nggak sanggup, saya bisa cari orang lain. Jadi, Ya saya mau cari bengkel lain. Soalnya sepeda peluru dua nih anak ini mau sekolah. Ini buat nambel. Iya. Oh, gampang kalau begitu, semangat gue bangunin, lu tunggu deh di sini. Kayak ikan emas lu kalau ada duit. Aduh. Ya, lu bawa deh saya. Lu bawa dah. Bawa tong. Nanti kalau malu ngomelin lu bilangin nenek. Panggilin nenek. Nah, tidur dah. Tidurnya nenek empok-empok, nenek empok-empok. Oke. Pala apa kayak begitu mah. Ampun, ampun anak muda. Anak muda sekarang rambut dimacem-macemin. Bawa sayang. Biar.